Pinaka wewidangan antuk krama sané heterogen, Provinsi Bali setata nyaga karumaketan agama sané wénten. Sakadi sané kakantenang ring Tahun Baru Imlek 2570 rahina dibi ring Klenteng Kong Chong Bio, Tabanan. Pakéling Tahun Baru Imlek 2570 ring Klenteng Kong Chong Bio, sampun karasayang ngawit ngranjing ring Jalan Mawar, pusat kota Tabanan. Ketua Yayasan Kerta Yasa Tabanan, Perianto Joni maosang, pakéling Tahun Baru Imlek sampun kakawitin saking rahina sadurungnyané antuk pucakipun wantah rahina dibi, sané kamiletin antuk umat keturunan Tionghoa saking makudang-kudang genah ring Tabanan. Rikalaning wengi, pakéling Imlek kadagingin antuk nglaksanayang pangubaktian. Perianto Koni milatarang, majeng ring Tabanan, karumaketan pantaraning agama irika dahat ageng. Kami rasa masyarakat di sini cukup menerima keberadaan kami, karena kami di sini sudah juga tempat ibadah ini sangat lama, mungkin hampir 100 tahun tempat ibadah ini sudah ada, yang merupakan Kongco Bio Tabanan, yang sekarang juga ada Buddhisnya, unsur Buddhisnya, sehingga ada menjadi tempat ibadah wihara. Wakil Bupati Tabanan Komang Gede Sanjaya nlatarang, karumaketan pantaraning agama ring Tabanan prasida katitenin becik, santukan samian agama irika masikian saha saling ngremba, mawinan nénten wénten parinama sané kabaos pribumi wiadin non pribumi. Napi malih nganutin ring sejarah, kawéntenan krama keturunan Tionghoa akéh pisan pangrembaipun majeng kemajuan Tabanan. Saya lihat di Tabanan, saudara-saudara kami, terutama Tionghoa, non pribumi, tidak ada eksklusif, membaur. Membaur sekali. Sekolahnya sama, dari TK, dari SD, dari SMP, dari SMA. Ini dulu, sehingga tidak ada di situ non pribumi dan pribumi, karena sekolah aja bersama-sama. Bermain aja bersama-sama. Saya buktikan. Dulu saya banyak sekali bermain sekolah sama saudara-saudara Tionghoa. Kadang-kadang kita bermain minta nasi di rumahnya. Ini toleransinya sangat tinggi. Nah, budaya inilah kita jaga lagi untuk menjaga keutuhan bangsa ini, khususnya toleransi ini. Apalagi ada NKRI. Sekarang ini ada, sudah didengungkan ada radikalisme. Kami tidak mau, karena kami tumbuh sudah bersama dari kecil. Nah, kebersamaan inilah tetap kami jaga di Tabanan, sehingga tidak ada nanti, apa, dikotomikan antara pribumi dan non pribumi. Karumaketan pantaraning agama dados silih tunggil dasar sajeroning nyaga karajegan wangsa panegara. Trimaja Bal TV.